Que dire? On m'a demandé de faire un mot. Alors voilà. Il y a des histoires qui nous échappent, des histoires dont on se réjouit, dont on profite, des passions, des amours qui nous laissent sans voix, des histoires rares, des histoires multiples, des histoires qui nous laissent sur le bord d'un trottoir ou sur la lune, qui se terminent et qui gravent au choix une trace, un précipice. La dernière fois que nous nous sommes vus, il pleuvait beaucoup. Nous ne nous sommes pas dit au revoir. Alors peut-être est-il temps de le faire. Nous deux, c'était une fois par an. Nous avions rendez-vous. Nous attendions juillet et durant 5 jours, nous ne nous quittions plus. Je sortais le matin sous un soleil naissant, 7 heures. La ville encore vide mais frémissante. J'allais à ta rencontre. À la terrasse d'un café, nous avions rendez-vous. Comme un rituel que l'on fait à la même heure tous les jours pour arrêter le temps. Je savais que des milliers de pas viendraient battre les pavés clairs sur lesquels les ombres dansaient déjà. Tu allais venir bientôt. Et j'observais attentive les signes de ta présence. Des cartons portant affiches, accrochés, se balançant contre les murs, les poteaux, les portes, les grilles, les arbres. Un nombre vertigineux de rendez-vous. Nous allions nous croiser, nous frôler, nous regarder en silence. Nous parler peut-être, nous sourire sûrement. J'avais avec toi ce rituel matinal. Café, croissant, programme coché à la va-vite, entourer les titres attirants, les non connus, les inconnus. Nous voir. Je restais là presque 2 heures en ta présence et j'observais le mouvement de la ville qui s'étire progressivement. Chacun venait s'asseoir autour de nous, de vieilles connaissances, des retrouvailles. Une fois par an, on aurait dit Noël, mais en été. Une fête de famille en robe légère. Des sourires, des bonjours, des gueules pas fraîches d'avoir trop peu dormi, prendre des nouvelles des copains, de la vie. Vers 10 heures, nous quittions le café. Nous nous surprenions à l'angle d'une rue à rester immobiles, attentifs à la poésie d'un spectacle. Tu me donnais matière. Artistes scandants, artistes chantants, artistes tout court, nous offrant ce qu'ils avaient passé 1 an, 2 ans à préparer. Dans le silence, nous étions là. Je riais, je pleurais, je ne respirais plus, et toi si beau, tu grandissais, nourri des applaudissements. Les heures défilaient, nous devenions errants comme les chiens, nomades des amours frivoles, goinfrés de frites tièdes, de bières fraîches. Que demander de plus? La nuit peut-être? La nuit qui s'annonçait dans le brouhaha des fanfares et s'aimait dans la ville. Nous entrions dans une cour, un bar, un chapiteau, écrin de velours, ou bien cacophonie joyeuse d'un concert anarchique, d'un texte qui nous tenait dans l'ombre et la lumière, énergie puissante, nous rappelant à quel point nous étions vivants. Folie de l'émotion brute, de ne plus savoir si nous aimions, si nous détestions. Mais à quoi bon savoir? Il suffit juste d'être. 5 jours ensemble, réceptacle fragile, ouvert à tout vent. 5 jours pour tout connaître, c'est peu, trop peu, et pourtant nécessaire. Mais tout cela n'est plus. Tu as plié les voiles, descendu les mâts, ramassé les étoiles collées aux fenêtres des yeux. Il y a des histoires qui gravent en nous, à la manière d'un opinel, l'indélébile cœur sur l'écorce du temps. Des histoires qui vous laissent sur le bord du trottoir à regarder la lune.